Second Kings chapter 20 verse 1. Hezekiah lengpa dammo. Hiche lai hin Hezekiah hin hanat in anat athi pai ding, hanat in anan athi pai ding ahitan. Hichun Amos chapa Isaiah themkaopa chu ahenga ahungin ajah a ahung seitai. Pakaiyin hitin aseiye, na insung mite kisemtoh tan, ajeh chu nangma damdoh louva nathi den teitei ding ahitai, tin aseiye, ahung ti. Chutah chun Hezekiah jong hin aban lam aven, Pakai henga ataovin hitin aseiye, O Pakai, neihin sumil hih beh in, nahenga kahung taove. Nangma angsunga itobang kitah le lungthim keh louhela ana chon jing jing a kahi a, chutengle itobanga gunchu a nangma mitmu a thil dih jing jing kana bol hitam, atin ahi. Hitihin Hezekiah chun lhasetah in akap jah jingin, hichun Isaiah jing jong tungkim laiya konin apotdoh masangin Pakaiyin ahenga athu ahin seipai jingin, nungche kit inlang Hezekiah kitipa namite chunga leng chapa jah a khun kaseitan. Pakai napu napa, napu David Pathen chun hitin aseiye, keiman nataona kasangtai, keiman nalhilun kamutai, vetan keiman nangma kaboldam ding nahitai. Ni thum lhin ni le nangman Pakai houin kaiya nachetou ding ahi. Keiman nahinkho kum 10 le kum 5 kajop bepeh ding nahi. Keiman nangma nahi hiche khopi hi ahin, Assyria lengpa akhut a kona kahuhdoh a, kei le kei kikhohsah jal a, kikhohsah jal le kalhachapa David kakhohsah jal a, hiche khopi hi kahuh jing ding ahi, ati. Hichun Isaiah jong chun theichaga kisem changlhah pheng khat akichoiyin lang, adamna din anatna maha apom lai khu nuvin, tin ahi. Hezekiah chun Isaiah adongin, Pakaiyin keima hi eidamsah teitei intin, ni thum lhin ni le kei hi Pakai houin kaiya chetou thei tange, tia melchihna hetchetna thei chu ipi hiding ham, atile Isaiah jong chun aseipeh in, nang dinga Pakai kona hung umdoh ding melchihna chu hiche hintin, Pakaiyin aseisa chu abol mongmong ding ahi ti hetna chu hiche hi hiding ahi. Nilim khu kalsom machon be ding ham, kalsom nungchon kit ding ham, ati ahile Hezekiah chun adonbut in, nilim dinga kalsom machon be ding chu thil bailam cha bou ahi. Ken vang hiche nilim chu kalsom nungchon kit le kati ahi, ati. Chutah chun Isaiah themkaopa jong chun Pakai henga hahtaovin ataovin, nisa lim kiheisa chu kalsom ahung nungchon kitna din ataovin ahile Ahaz nunga chonset chu ahung kihei kit tai. Hezekiah lengpa Babylon leng palai alamto. Hiche lai hin Babylon lengpa Baladan chapa Merodach Baladan kitipa chun Hezekiah henga leng palai mi phabep ahin solin, lekha thot phabep jong ahin pohsah in, thilpeh ding phabep jong apohsah in ahi. Ijeh inem itile Hezekiah dammo thu ana jah ahi. Hezekiah chun amaho hi phatechan alamton, athil kholna a thil jouse jong avetsah in, dangka ahin, sana ahin, gimnamtui kikhol ho jong, thaonam, thaomantam ho jong, thil kholna kikhol thil jouse, agalmanchah jouse pumin avetsah tai. Hezekiah hin hiche leng palai ho avetsah lou thil dang khat, thil dang athil dangin, lou thil dang athil dangin insunga hihen lang gamsung hijongle imacha aum tapoi. Chuphat in Isaiah themkaopa chu ahungin lengpa Hezekiah jah a chun ahung seitai, hiche miho hin ipi asei uva, chule amaho hi hoilama hung kon mi hiuvam, atil. Hezekiah jong chun adonbut in, amaho hi Babylon gama kona gamlha tah a hung kon ahiuve, ati. Hichun Isaiah jong chun aseipai jin, amaho hin insunga ipi ipi amu hitam, atia adoh le Hezekiah jong chun adonbut in, amaho hin kei insunga thil um jouse amu soh kei tauve, kathil kholna insung thil um jouse vetsah lou kanei tapoi, ati. Chutah chun Isaiah hin Hezekiah jah chun aseiyin, Pakai thusei hi ngaiyin, vetan, na insung kikhol thil jouse napu napaten ahin khol khompeh tuni geiya koi chengse hi Babylon gama akipoh mangna dingin nikho ahung nai tultul tai, imacha khen kinei lou hel ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Nangman Nangman nahinsah nachapate phabep kikaimang ding, amaho chu Babylon leng langa inpia nu kisova kivul ding ahi, ati tai. Chuphat in Hezekiah chun Isaiah jah a aseijin, Pakai thusei nasei chu apha jinge, ati. Ijeh inem itile Hezekiah chun, keima khangcham alen pou le ipi phamo ding ham, tin ana tia agel ma ahitai. Hezekiah thi thusim, Hezekiah natoh athilbol adang dang ahatna jouse jong itobang tah a twikul ana sima, twi lam ana alaiya khopi sunga twi alhohlut thei ham, ti ho hi aboncha Judah lengte thusim lekhabua kijihlut sohkei ahilou ham? Chuin Hezekiah jong apu apate toh akijam khomin achapa Manasseh kitipa ama khelin lengvai aputai. Manasseh lengvaipoh. 2 Kings chapter 21 verse 1. Lengvaipo a hung pang chu Manasseh hi akum kum 12 bou alhing bep e. Chujouvin Jerusalem khopia chu kum 55 sungin lengvai ana pui. Anu min jong Hephzibah akiti. Ama jong hin masanga Pakaiyin Israel chate masanga adel masanga namtin vaipi ho chonna thet um tahtah ho chu athon, Pakai mitmu thilse jing jing abolin ahi. Ijeh inem itile apa Hezekiah chu ana sumangsa, khomol dunga doiphung jouse jong athah asemdoh kit in, Baal doi houna ding maicham lam tampi asemdoh kit in, Israel lengpa Ahab thilbol chu chonna bang bang chun Asherah doi jong asemdoh kit e. Hiche tengle van loupina jouse ahouvin hicheng chu chibai abuh jin ahi. Pakaiyin Jerusalem hi keima kamin kachensah ding ahi tia aseina Pakai houin sunga jong chu maicham tampi asemdoh tai. Chutengle Pakai houin lhung tenia jong chu van loupina thil ho houna din maicham phabep asemdoh in ahi. Manasseh hin achapa jong kithoinan aneijin meiya agouvam jinge. Themka pou adongin ailhem pou abol jin, gaochang mi ho atahsan jin, mitphel doithem ho pou amangchai. Hitihin Pakai mitmun thilse tamtah ana bolin Pakai chun aphin lunghang tai. Manasseh hin Asherah doilim ahaljol, alhah jol chu Pakai houin sunga atungdoh jingin ahi. Hiche houin thudol a hi Pakaiyin David le Solomon jah a hitia hi ana sei ahi. Keiman Israel phung tin lah a kona kalhendoh hiche Jerusalem a, hiche houin sunga hi atonsot geiya kamin kachensah jing ding ahi. Chule Israel te hin chingthei tah a keima amaho tepsa chengse anit uva, kalhachapa Mosin amaho athupeh dan thu chu ajui thim uva ahipou le keiman apu apateu kapehsa gamsung kona hi Israel kal kasondoh sah kit lou hel ding, kavaithaisah ding, kavaithaisah lou hel ding ahitai tia ana sei ahi. Ahinla Israel ten ngaisah in anei pouvin, chujongle Manasseh hin amaho ajol lhan Israel chate masanga Pakaiyin asuhmangsa namtin vaipi ho sangin jong athilse aha bol jo uvin ahi. Pakaiyin alhachapa themgao ho kona thu ahin sei tai. Hitobang tah hi Manasseh Judah lengpa hin hitobang thet umtah thil aboldoh a, milim doi hijat asemdoh a, Judah gam a ahiti chonsetsah jing hi ama masanga Amor mite sanga jong akhanset jo ajeh hin Pakai Israel Pathen chun hitin asei tai, Vetan, ajapha chan ana khol a, ngengse khong jing thilse gilou tah khat Jerusalem khopi chung le Judah gamsung kahin lhunsah ding ahi. Chujongle Jerusalem khopi chunga jong Samaria khopi thil tena chu kahin jam ding, Ahab insung katena sung, thungkhai in tena chu kahin khai ding ahi. Chutengle min jong asil ngim banga Jerusalem hi kasil ngim sel ding, kathih ngim sel a, akhup langa kakhup ding ahi. Hichea hi kagoulu kamite athi mo ahing chengse jong chu kapaidoh a, amelmateu khut a kapehdoh ding, amaho kivahna anei uva. Hitia hi amelmateu ajouvin chom gam gam diu ahi. Ipi jeh inem itile amahon keima mitmu thilse jing jing ana bol uvin, keima eiphin lunghang jing uvin ahi. Keiba Egypt gam a kona apu apateu ahung potdoh nikho uva pat a tuni geiya hiti hin toh. Hiti hi Hitia hi chon jing jing ahiuve ati. Hichea, hicheng kalval hin jong Manasseh kitipa chu thimona bei mi thisan aso so jingin, Jerusalem khopi chu khopam langkhat a pat a langkhat geijin hitobang hi adimset jingin, hiche hi Judah chonsetsah chung chona abolbe ahina laijin hitobang tah ahin Pathen mitmu thilse jing ana bol tauvin ahi. Manasseh natoh thilbol adang dang atohdoh chengse chonna dan aboldoh jouse jong aboncha Judah lengte thusim lekhabua kijihlut soh keiya hilou ham? Chuin Manasseh jong apu apa toh akijam khomin a in mun hon sung Uzza hon sung chun avui tauve. Chujouvin achapa Amon chu ama khelin lengvai aputai. Amon lengvaipo a ahung pan chun Amon hi akum kum 21 alhing tai. Chujouvin Jerusalem khopia kum 2 sungin lengvai apun ahi. Anu chu amin Meshullemeth akitin, Jotbah khoa Haruz kitipa chanu ahi. Apa Manasseh bang bangin ama jong Pakai mitmun thilse jing ana bolin ahi. Apa nungjuiyin ama chon chonin achon jingin apan ahausa milim doi kisemthu ho pi chu ahouvin hiche ho chu chibai aboh boh jin ahi. Amaho hin Pakai apu apate Pathen chu asumil lel tai, hijeh chun Pakai chonna dan jouse jong ache tapoi. Chujouvin asepaite Amon leng mun achuvin hitihin lengpa chu a insunga athat den tauve. Ahinla agamsung mite abonchan akithouvin Amon lengpa lengmun chu ho chu athat gamsuh keijin. Chujouvin agamsung miten lengpa chapa Josiah kitipa chu lengpa khel din lengin atung tauve. Amon natoh athilbol dang dang atohdoh chengse aboncha Judah te lekhabua kijihlut soh keija hilou ham? Amon jong chu Uzza hon sung ama lhankuh kisem sunga chu akivui tai. Chujouvin achapa Josiah hin ama khelin lengvai ahin putai. Josiah lengpa danthu lekhabu kimudoh. 2 Kings chapter 22 verse 1. Lengvaipoa ahung pan chun Josiah hi akum kum 8 bou ahi nalai jeh. Chujouvin Jerusalem khopia chun kum 31 sungin lengvai ana pui chu, anu chu amin Jedidah kitin Bozkath khoa Adiah kitipa chanu ahi. Hosea hin Pakai mitmu thil dih jing ana bolin apu David nung ajuijin aboncha achon bang bangin achonin hitihin jet le vei a jong akihei kon hil hih jinge. Lengpa Josiah lengchan kal kum 18 lhin kumin lengpa Meshullam pa Azaliah chapa Shaphan kitipa lekha sunpa chu Pakai houin a asolin hitin aseije, Thempu chungnung Hilkiah henga chetouvin, ama chun Pakai houin a hung kitundoh sum hongcha in ngah a pang ho hon mipia kona ahon adondoh sau sum chu simtuh soh kei hen. Jou tengle asum chu Pakai houin semthat a natoh vaipo a pang ho chu akhut a pedoh tahen. Amahon asum chu Pakai houin a semphat pang natonga ho chu peu hen. Amaho chu thingthim bol ho le insathem ho, thingvaipo a pang ho ahiuvin, chujongle in thil chohna dinga, insong kaldohna dinga jong aman diu ahi. Houin semna dinga chu amaho hi mi kitup tah ti ahiuvin, akhut uva kipesa sum chu asum jat simtuh kholkhoh angai poi ati. Thempu chungnung Hilkiah chun lekha sunpa Shaphan jah a aseijin, keiman danthu lekhabu chu Pakai houin sunga kamudoh tai anati. Hichea hin lekha sunpa Shaphan hi lengpa henga ahungin lengpa jah a thu ahung tut in, nalhachaten sum chu asunglhauvin, Pakai houin a ahung kitohdoh chengse chu asutheng uvin, Pakai houin semphatnan natoh vaipo a pang mi ho khut a abonchauvin apedoh soh kei tai, ati. Chujouvin lekha sunpa Shaphan hin lengpa jah a aseijin, Thempu chungnung Hilkiah chun keima lekha jol khat eipei, atin. Hitichun Shaphan jong alekha jol chu lengpa angsunga asimdoh tai. Le, lengpa hiche lekha jol sunga thu kisei ho chu ajahdoh phat in aponsil abottel jingin ahi. Chutah chun lengpan thempu chungnung Hilkiah le Shaphan chapa Ahikam toh Micaiah chapa Achbor toh lekha sunpa Shaphan le lengpa lhachapa pang Asaiah chutoh thu apen hitin asei tai. Hiche lekha jol hi mudoh a kisei thu ho chungchang thudol a hin peuvin lang, keima chungchang le mipi chungchang chule Judah gam pumpi thudol umchan ding Pakai henga gakhol tuh tauvin, ijeh inem itile eiho chunga hung tung Pakai lungsatna hi anasa behseh jingin ahi. Ajeh chu eiho chungchang khankho ding dol hichea kijih dungjui hin ipu ipa teu ana chon pouvin, hichea lekha jol a kisei bang hin anit pouve, ati. Hijeh chun thempu chungnung Hilkiah le Ahikam toh Achbor le Shaphan chule Asaiah le themgaonu Huldah henga ache tauve. Themgaonu hi Shallum jinu ahi. Shallum hi Harhas tupa Tikvah chapa ahin, ponkholna in nga a pang ahi. Hiche pet a hi themgaonu chun Jerusalem khopia vengthah langa cheng ahi. Amaho chu ahung uvin ahung kihoulimpi tauve. Ahung ho jah a chun amanu chun aseijin, Pakai Israel Pathen chun hitin aseije, kei henga nangho hinsolpa jah a chun seipeh tauvin, Pakai in hitin aseije, vetan, keiman hiche mun le asunga chengte chunga hi, hiche lekha jol sunga kisun le Judah lengpa asimdoh cheng thilse chu kahin lhunsah ding ahi. Ipi jeh inem itile amaho keima eidalhauvin akhut uva asemthu u thilsem hoa chu keima phin lunghangna dingin amahon pathen lim kisemthu achom chom henga gimnamtui alhut uvin kithoinan abol uve. Hijeh a chu hiche khomun douna hi kalungsatna hung deujah jing ding, koima aphelmit lou ding, koiman aphelmit lou ding ahi. Ahi tin Pakai henga thu khotoh kholtoh dinga nangho nahin solpau Judah lengpa jah a chun nanghon akoma hitia nasei diu ahi. Pakai Israel Pathen chun hitin thu aseije, nangman najahdoh hiche lekha jol a thu kisei ho chungchang thudol a hi nangman nalung nakhel thei a, Pakai angsunga nangma nakineosah thei a, hiche khomun douna le angsunga chengte douna kathusei ajah a amaho hi agaosap changa keo hala akijam diu ahi, kati najahdoh phat a, naponsil jouse nabohtel jinga keima angsunga naka jing jeh chun keiman jong nataona kasang tai, tin Pakaiyin aseiye. Hijeh chun neihin ven, keiman nang hi napu napate toh kijam khoma, hijeh a chu nangma nalhankhuh sunga lungmonga nakijam ding, hitobang thilse kabol ding, hiche khomun chunga kahin lhunsah ding chu nangma namit tenia namu phah lou ding ahi, tin aseiye, atiuvin ati. Hijeh chun amahon jong lengpa henga thu ahin nunglhut kit tauve.